mala ju kwat lara ya mala kajan tiang me ngan moral Rebecca shaban ko ba lesson dung Thursday ba balat so ta kon ka lesson 9 ka quarter and jogda karwana me lara ko talai ko che yob ka changa yob kwa ta tena ka chana je ka jan ta me wa ani lesson dan che sign de che gor ka tung wara cha wa gatin cha yach yena tin ta kemi ngat kene ngat kene Akatugli nini cha God hires of promises, prisoners of hope. And then bane text, memory text. Kie bazala kwana ka bane jaka Zechariah. Zechariah chako bungan bazwaro. Cha God return to your stronghold, a prisoner of hope. Today I declare that I will restore to you double. Kan kono wara irwanya kon bana pal. Kom humje tiar kon ni chukurso ari tala kwadin ko chine mo ko moja me u bane irwanya ko bane kalat ko bane kiling. Wadin tan reida mo ne ki yedu ko ranya kreida ko pon rwanya di tiar tan pon ka rwini ko kana ga kap ko chidino bane ga kap kwadin ane kalat ba. Ko miling ne ko chine let kwadin tala jalot. Pone kon ne dial to big link amma ngara male alat kama goy wo ko ji pon ko ji shodo kat ki yongor amen gwa jo kot ata lañ medit lo kot bala ta lay ko changa yob ka che yob ka kor ni te shi wo ka chokola na madan ko me bana rwani kana rwani tingo to kon kaling bana kalat chaman chala do wonen ta kon kala sanan mo wandian kajan quarter jaga me karwana me cho kon ngej ke bog Joshua gisene to go ka ngat en chicken nyot kon ray boko me chiga ngatan chicken rap yo wala bana rach ke Thursday chesa ande che gor cha mun loj goya katugling dini cha gor the land restores taban ngi kona no bog Joshua raj ka God Israel wana me shada me wakona gujo God Israel medan mi kono cha ka nang ka exile ka Babylon me changa nang ka exile ka Babylon chika chang che chang la ta ka refugees cha mata kono wana kon needing cha scatter tin chu wait dan ki chu wait den chi kana pal ngai kono chi easy mi bi wajita den so cha wa God Israel chi dino cha ka rooted ki cha kamrare mondien karwada but shiga nan ba ko kodien ko medan tiken widien ngeken gwara kan kodien kana palten to wi ko kotetin but me chaga nan ka exal chaga scatter chaga daga pin men wi gidien bakan kana ngaje to wote wonet so chiga nan ko kot chikan ko chikana pal cha palal kana pal ka widien so jalla jadid keke the same thing ko kon chana barar wana me chana culture an chana pal yani tela amra ora pal pin mun mundu dien ne bloidu ku tede ne chika mundu telenya so ajanta ka God Israel so chaka kamrare mondien chaka rooted chaka nang mun mananan ka chuk kodien bo chanan keke chika let kien tela kan ka let kodien chicken kapal but kot chaka promise and wone ne bayel wo jok
ka chawa promise kwat take a condition sharaman ka luek down well la lok la ya nguna ka take a kwat ba take condition da shaman jela lunugur ko betek du janyu mon shero ko betek du janyu mon lunugur jela bo obey the Sabbath and keep it holy ka baji bless and take a promise na kwat ngwan take a condition. So God is well your condition because within. But go on and be code be can obey because why no code be can ka Bible get out a good roadmap go and Canaan ke Canaan chera ka symbol ka promised land a promised land but ko loni land ka kon ya kan kon spiritual Israel titini la jinga te wala tini sherme Canaan ka kon ko symbol ne heavenly kingdom ki rolongo abun kudu non kon the same thing bako gwanda na adam kene Eve and Canaan ba sherme lord na garden dung Eden me ngore kandwer kana no chodrai munu go amlon ko twar kane sha chero Jerusalem new Jerusalem chukot kon promise ke je kala mi jengo tatin tene peace ten tene happiness ten so this is a promise mi chukota kam na so God is well cheke jigo nene mi guri no biawo ka baye lo jok woro nana bianga obey madan chala ro Bible chero ko road map mi tige destination within jiran especially at this time ka kon lot kon long ke GPS mi tige address la la ke GPS be jina imagine mi shi address mo da den ki shi number shi dwir chejida nan ke destination within so GPS is very sensitive miching within me 50 kishi moji 51 da jina ngwam da den chejida nan ngwam exactly kam kani follow bon GPS kani follow achi wo wi ka dob do gola chide mi chub gwam within again the same thing yani nye reality ni nyinta ka dan mu kon ga chat ke nyin kwara kwat da kon understand how important they are shede ko nene an kwat te kon promise and we yen mo wo obey we yen wo gwor we yer wan ko yen ko gwor bia shop gwa she promise ke jama kwalo gwini ga des wan mo bakrar ke jib che kana rundi jen ngwan why ko kan do kwat kan gwor kan map kan blueprint che ko da kam ke kan gwor kan gwor chi wo ko dub den krodan do do cha kon bo mi shi kon blueprint chino kon wan ko ti kon go gwor ko got te kon hoti dial and heavenly kingdom ki Jerusalem ti ko kon ngon map to bo no to bo konten do mi chi kon o lat ke GPS go ka chi kon o detail go chi kon o kwen go no da banan wan banan bana shaka God Israel so God Israel chi ko promise o biaban bayaban restore chaka promise baka Old Testament ano baka non king botu duel David kacha promise ya fulfill ko che Jesus no ka Jesus che promise ya fulfill me che ben wi mo kodi minga de Jesus aja blessed so mitira nga dum Jesus kan blessing dia ali kut ko promise la ka jege tawo Jesus che fulfill che promise ko che fulfill the same thing bo wadan ka Jerusalem chuko da nyot kon ta question ta te kwa me ta we ale Jesus ujak how come they are hope that they fulfill didi
طبعا جيسس نيجي أنا ماشي بنوجات غير ماشي بنوي مون ماشي لوجات غير liuga kwidan kon ko bana kan jek ka bana paltuwer ka bana jek e Jesus wa ngan duop ka ngan tok ka ngan boy lo do mi jin ramu goro wi kan New Jerusalem tela do mo den do be Jesus map e Jesus chenyot kono do ma en do mo kana ka Jerusalem mi wi wecce gola shibishop ka Jesus cha kon pala ka cha kon kum karemde ko tela goy mi da kono ka je ko kon ji duore but Jesus kon kum ke duor kon che ka pala ka cha kalak through Jesus ko bana pal ajana or advocate bana laro ne wokon ray duole mo ke Jesus bana shop but Jesus we bara re te ka du shibu shop ka promise la ni ko tere na ka win mo na me te ke tu wan te galgana galgaji ko shelaro ne bia widun bia lojin koda ala bia focus kanyin nel sia focus kanyin pen ko nyin pen mu kono focus ka ci kon bu shub gwa kon tina ci kon bu shub mo ni jidit ko ju kod ba ci kon bu restore ci kon bu renew but in Jesus mo yo kon ka restoration alo jaga kon ka new yaro mi ci bare ko jala wa ji new creation am new creation jarra mi ta restore kod ba ji restore ano bishanga shiande bishang ka character nyin Jesus ba yengi jo aramu me aramu ta nyoko dap aramu jidit aramu gor Jesus ko Jesus we gor ajenduop awo shengnal so kwaran sholo kon wona ne bana rwani ka bana ka gor ka rwani ka bana ka ngajidi bana ngakere Bible sometime la ling ni kon bana kwena ma but goro bana kwena long ka Bible ko te ga tane to wan to bana jek ile mi chana kwen ka Bible sometime ram la na jadong che da lat ke liu but mi kweni ye ko dere rode la ya ngije la beredu bugudu belle ba nyumo ka understanding ko kuluma mi chi ko kwen rwanyo ko la ngatu la we mi dide la jari aleke ko tele mi biji yok mo wono wa ko ban goro book Bible bi kwen ye jagare tare ite kedo yada mi cha jasho jogo ne book wona ne me kwene ke tiang ko runwang ke shangda shuja pal again the same thing ko mi chu konan ke Bible gon jing la kon bana one ka be ngadan be je go sha week bar ko che gor bu kon bom lesanan ka Thursday ko kot chalaro belendan be restore belen be restore pa pan kon ba ka restore kala na won kontin kon ji yeka wana me kon Israel yeka e New Jerusalem ka New Jerusalem bana chobudi de bana chobke Jesus is our map our blueprint ka nedi kan kanante kana chobumu yo kan map kan go telo obedient the same thing go kon just were yeka mi ci kon Jesus telare ngon wo ngon tok ngon boy do Jesus kula blueprint we pako ci kono follow a ci kono follow letter by letter alo ku kono follow tok nene
do chu kon bu chup ka New Jerusalem bana cha ga Israel te chi te ka 40 years da doar me chi tuo ka ne dial te chi brar ka jip chi ga liu ka dial da doar me chi chup ay Caleb kana Joshua yen the same thing mi chi kon wano ko chi kon go war ko chi kon go follow chi kon bu chup bana liu da doar gwada kontine kon pilgrimage kon ne ti jal ti wo niam do focus bata gwawo kontine ku koranu ko bata dan backup mana ma chana chup ka New Jerusalem ko da pot kon chana pal ko bum jan gati dial kon yi chukur so pa walar jitilaj ko kontene loido ngwa langje karwani titina bëgg pot rek lo ni ko bane ngañ man dini jen o bane chuku bane ko luk ka bane chup ka New Jerusalem ko miteleji kine day chup jen la blue map jen la mofta jen la mabo watin jang ne ja bane obey wani ko ti lat ko watin bane ko bane ko kwen ka bane mo ke Holy Spirit bane ka understand bane ko bane changa shi bare porma adi langa jo kon dial ko itine bele ngom yuban atala mi jekete rara ido yuban ninen bane laro jen ko rame limne tane kane kel tane kane ideal de burwan ti woling ponna ka panyi ken shodu gat ki yongwaro amen